täna on esmaspäeva hommik ja me alustasime oma nädala sisse magamisega. Me märkasime Sofiaga väga napilt, et jõuda lasteaedani, aga me ikkagi jõudsime nii, et Sofia on täna lasteaias, sest ta nii väga tahtis minna, ta ei ole peaaegu nädala aega käinud. Nimi, kus sa tukri mõtta? Tere hommik! Kule! Mingi teine režiim on? Jah. Minul on tänasest puhkus. Mul oli eile oli sünnipäev. Ja nüüd tänasest on puhkus. Nädalakesene saan ennem kiiret jõuluaega puhata. Ja siis uuesti käele töölainel. Ja nüüd täna siis me lähme teeme väikse poeringi. Asjad on hakanud otsa ja on vaja varusid täiendada. Jäi, mii vajuta nuppu. Ja harvi nuppu. Emilil veab praegu, ei ole sohvit, kellega kakelda nuppu vajutamise pärast. Muidu meil on ikka selline väike kakluse moment alati, kui me lifti lähme. Insi, kas sa tuled juba? Emmi, kas sa valid endale mängu asja välja või? Mõtled, millest järgmine aasta jõuluvanale kirjutada, jah? Juku mängu asja kaupluse tootekataloog. No nii, on aeg minna Sofile lasteaeda järgi. Toome te koju, vaatame, mis moodi teil päev läks. No? Veel ei tohi vaadata. Ma veel ei vaata. Kuhu ma vaatama pean nüüd? Siia! Kuhu? Siia! Kuhu? Mis siin on? Ooo! Kas need on kõik need, mis takapik siis tõi, kui siin ei olnud lasteaias? Jaa! Eelmine kord siin barbi, eelmine kord siin šokoladi, eelmine kord siin jelgi, eelmine kord siin kummi, eelmine kord siin tiktaki. Päriselt või? Jaa, ma annan sulle ühe tiktaki. Vaatame. Emmi! Tšau! Siu, siu, piu, pau! Emme, ma ei ütle, mis ma tõin. Kus sa tõin siin? Emme! Ei ütle, mis sa tõid, või? Miks? Ei tohi vaadata. Kui ma annan sulle need asjad, siis sa tohid vaadata. Okei. Kogu ei tohi. Võitsete tõi mulle midagi poest? Kus see vaja? Väga huvitav, väga huvitav. Emme lemmi kjätis, aitäh! No, Ben ja Cherry on küll üks nendest asjadest, mille üle ma olen väga õnnelik, kui mulle see poest tuuaks. No, te saate näha, milline möll meil täna õhtul siin käib. Või noh, tegelikult... Siin tulid
peaaegu iga õhtu enne magama minekut käib selline möll. Sofi! Vau, Emmi, vaatud Sofi teeb! Emmi, tu kogu! Millegi pärast on täna väike pudrilla meil. Emmi, mis sa selle kummikuga teed nüüd? Mis sa teed sellega? Ma olen mingi manki seljas. Võtke ära! Võtke ära! Appi! Olen manki. Nii rahulikud meie kodused õhtud ongi. No, kus sa lähed nüüd enda arvust? Kummitused! Kadrisandik kuulevad või? Jaa! Mis trall käib siin, ma ütlen, lugeme varem Timmu siin oma raamatut. Tätu! Jääb küll. Tuttu! Ole sina ka tubli ja mine tuttu, kui kell on palju juba. Ja homme näeme jälle. Tšau! Jah? Yeah.